Bir, bir, bir. Al ǵoy. Как, нормальный bir. Качество отличное. Как mınanday, mınanday. Состояние трансляции как нормальный. Аналитика нормальный. Bári нормальный. Team match. Let's go. First point for the red team. Enemy down! Clear! Cover me! I need a weapon. Reloading! Cover me! Bar, bar. Алло. Как? Ol jerde bir ózim oynap atırman házir. Нормальный bári. Ne deymiz? Ne deymiz? Как? Bul jerde bári jaqsı. Bul jerde ne istep atır Ritba? Ritba. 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 Yak. Reloading! Cover me! Enemy down! Reloading! Так. Алло, алло, нормальный. Al, frag, frag, frag baslap jibereyik, ya. Frag. Pat, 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 pat. Mına jerdi bir túsirip jibereyik. Dead! Cover me! The red team is in the lead. Reloading! Nice shot! Cover me! of the match is over, and the blue team is in the lead. The red team is in the lead. Reloading! Nice shot! Cover me! Half of the match is over, and the blue team is in the lead. Tak. Half of the match is over, and the blue team is in the lead. Allah. Raxmet. Awır islep tur. Awır bolǵanda qalay? Блять. Házir oyında kóreyin. Oyında. Házir oyın, lobby oynap turaman. Sál awır isleydi endi. Sál awır isleydi endi. Team match, let's go. Shıqtı dawıs. First point for the red team. Team match, let's go. Crazy, Crazy, dawıs qalay? First point for the red team. Let's go. Молодец, бля. Mende endi awırdı. Raxmet. First point for the red team. Qulaq qılajaq balalarıń. Reloading! No mercy! Reloading! Как? Házir. No mercy! Hamma ne bar? Blue team victory. Oy, raxmet. Raxmet, raxmet, raxmet. Raxmet. Qalay, dawıs qalay? Mına qaysısın qaytarıw kerek aytıp tursa, bratan, Tomi. Oy, raxmet. Raxmet, raxmet. Oyınnıń dawısı menen bılayınsha, ózimniń dawısım qalay? Qaysısı qattılaw shıǵıp tur ma? Raxmet. Qalay, dawıs qalay? Mına qaysısın qaytarıw kerek aytıp tursa, bratan, Tomi. A, ne ushıp kettiń? Ushıp kettim. Oy, raxmet. Oyınnıń dawısı menen bılayınsha, ózimniń dawısım qalay? Qaysısı qattılaw shıǵıp tur ma? Raxmet. Qalay, dawıs qalay? A, ne Ne ushıp kettiń? Ushıp ket. Oyınnıń dawısı menen boyınsha, ózimniń dawısım qalay, qaysı qattı shıǵıp tur ma? Turıppan ǵoy qasında. Алло, алло. Как? Как, как, как? Kettik. Kettik. Go, lobby. Lobby. Kettik. Kettik. Go, lobby. Lobby, go. Team match. Let's go. Lobby, go. Waleykum assalam, Tommy. Пиздец, sonı atıldım. First point for the red team. Нормально. Пиздец. Пиздец. Kesh, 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 kesh. Qasme. Cover me! Dead! Janı piysiz eken ǵoy. Молодец, jaqsı eken. Nice shot! Reloading! Cover me! Oy, бля. Cover me! Dead! Бля. Ildirip jiberdi ǵoy. Raxmet. Shúkir, boladı. Bir jol taslap jiberiń. Lobby barıp bir-bir oynaymız. Давай, jıynalıp turıń házir, bárimiz oynaymız ana. Kóremiz házir. TDM, TDM ba? Klasslar. Áwmet bolsa, raxmet. No mercy! Raxmet. Reloading! Бля, jan. Jaqsı oynaydı. Jıynalıp turıń házir, bárimiz oynaymız. Kill! Oynaymız, oynaymız házir. Tayarlanıp turıń. Házir men lobby házir usı tawsılsın. ID'mdi aytaman, ID'm yadtan bilmeymen ele. Bolmasa ózim дружбада túsem. Mad Max. Satıp alsań? Молодец, mına oyınlar. kiyatqan. Shıq, shıq. Молодец. Ashpasań ba? Молодец. Shıq, shıq. Бля, bitta bir-eki oq atıp qoysańshı, qasına barayın. Ótip kettiń be, ne? Так. Kel mıyaqtan. Target down! Ey, internetim qatıp atır. Half of the match is over, and the blue team is in the lead. Так. Qaydasań? Enemy down! Cover me! Ey, internetim qatıp atır. Нормальный ma stream, jigitler? And the blue team is in the lead. Nice shot! Reloading! Enemy down! Так, boldı. Jandı, okey. Clear! Cover me! Молодец. Молодец, бля. Qaydasań? Enemy down! Reloading! Именно stream meniń oynawım ushın emes, sizlerdiń oynawıńız ushın, mine, просто проверка, jigitler. Dead! Одиночка turıppan. Cover me! Qaydasań? Блять. Meniń oynawım ushın emes, sizlerdiń oynawıńız ushın. Qaydasań? Одиночка turıppan. Cover me! Reloading! No mercy! Бля, zor qattı ǵoy. Блять. Reloading! No mercy! Так. Clear! Cover me! Shıq, shıq, shıq. Бля, joystick islemey qaldı ǵoy. Cover me! Bárińiz benen kóremiz házir. Bárińiz benen oynaymız házir. Tayın turıń. Так. Bárińiz benen kóremiz. Reloading! Utıldıń ba, de. Блять. Так. Reloading! Utıldıń ba? Enemy down! Cover me! The red team doesn't have a lot of time left. Bálle, atıldı qara. Mınanday balalar ózimizden bar eken ǵoy, ya? Cover me! Oy, bile. Bálle, atıldı qara. Blue team victory. Как? Mına jerde hesh qaysıńızdıń agentsin bilmeymen ǵoy. Incase Crazy tanıyman mına jerde. Tommy tanıyman. Mad Max, Deputat PUBG M. IDların taslap qoyıń. Blue team victory. X7 Mayor bar ma? 7. Как, mınanday Mad Max. Satan. Reza, qalay, amanshılıq? Aman, aman. Mına jerde hesh qaysıńızdıń agentsin bilmeymen ǵoy. Incase Crazy tanıyman mına jerde. Tommy tanıyman. Mad Max, Deputat PUBG M. IDların taslap qoyıń. X7 Mayor bar ma? 7. Mınanday Mad Max. Satan. Reza, qalay, amanshılıq? Aman, aman. Mına jerde hesh qaysıńızdıń agentsin bilmeymen ǵoy. Incase Crazy tanıyman mına jerde. Tommy tanıyman. Mad Max, Deputat PUBG M. IDların taslap qoyıń. X7 Mayor bar ma? Aman, aman. Blue team victory. Reloading! Utıldıń ba? Нормально. Так. ID men taslayın. Má, ID kórsetem saǵan, qara. 54 27 29 21 65. ID. 54. 27. 29. 21 65. Mine, tasladım. Kir, oynaymız. Reloading! No mercy! Túsindim. Как? Как? Jetpey tur edi, нормально. Allo, allo. Bir, bir. Go. Házir. Házir. Team match, let's go. Cover me! The blue team has scored for the first time! Reloading! Killed! Cover me! Target down! Reloading! Nice shot! Half the match is over, and the blue team is in the lead. Reloading! Cover me! Bále. Reloading! Nice shot! Cover me! Target down! Enemy down! Ey, бля. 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 Tak, ne deymiz endi? Ne deymiz? Ne deymiz? Ne deymiz? Ne deymiz? Ne deymiz? Ne deymiz? Bárin bildirdi. Zvonoklar keldi. Zvonoklar kelip tasladı. Major счёttı alıp tasladı. Paydalanıp qalıp. Pikap, pikap, pikap degen zat. Maǵan, meniń zatım ǵoy, pikap degen zat. Pikap. Pikap degen zat, pikap. Как, mınanday, mınanday. Wálla, ya. Tak. Kim oynaydı? Kim bar? Kim bar? Kim oynaydı menmen? Keyingisi. Keyingisi. Tak. Tak, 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 tak. Tak. Ay, yaqshı. Чё там, Квамич? O, Ridvan, ne qıldıń? Ne qılǵanda, oynap shıqtım házir bir bala menen. Qayda ketip qaldı? Молодец, jaqsı oynaydı eken. Ket, sen jaqsı oynaysań ǵoy, пидарас. Men utıp ketejaqsań ǵoy. E? E, Kvami dep jazıp qoyǵan sen emes pe? Boldı. E? YouTubeqa jazǵan sen emes pe? Boldı. Как, lobby bar edi, adaspasam. Как, mıyaqtan mınanday, mınanday. Как. Men tayın. Boldı. Ебать. Vay, o. Так. Серьёзный oyınshıǵa tap boldıq al. First point for the red team. 60 FPS, вис 45 FPS. Jigitler. Бля. Сухой ma deymen, jigitler? Ya, сухой emes. Бля, mına bes oq atqanda, ya. Barıp basına barıp qadalǵanda. Nice shot! Cover me! Qash. Enemy down! Блять. Reloading! Сука, блядь, 81 uran ba? Jigitler, utılıp atırmız, utılıp atırmız, поддержка kerek. Biraq, mına jerde qaydem endi? Ózim ashıq tursań ǵoy. Endi atıp tursam bolmasa. Nice shot! Meni keshir, artınan attım. Блядь. Mınaw kim maǵanayım? I got supplies. Kórdim, kele ber. Блядь. Killing spree for the red team. Блядь, bombalasıp qaldı. I got supplies. Ge boldı. Ex. I got supplies. 72 урон. Нихуя себе. Úsh, úshten keyin push te. Janım tolsa. Блядь, qoymaydı balalarım. Бля, qıynadım, молодец. Qıynap tasladı. Stay alert. Reloading! Okay. Half of the match is over, and the red team is in the lead. Блядь, ya. Shık, shık etip qulattı. Shokka, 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 shokka. Shokka, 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 shokka. 5 minut waqıt bar eken ǵoy ele, men qayaqqa asıǵıp atırman. Oyın basladı, bratishka. Bále, 92 uran ketti degende. Házir baraman, baraman, házir baraman. Ay, ana biledi. Uy, блядь, до конца atpaǵanıma qara. Kórdim, kele ber. Aldınǵı oyında 18 ge 12 qılıp otır edim bir balanı. Endi sol schyottan ózim utılıp ótip baratpan. Как? Молодец, бля. Nice shot! Cover me! The red team Бля. is in the lead. Killed! Reloading! Бля, seni kútip alǵanda bar ǵoy. Сука, 110 урон. Бля. Бля, 98 урон. Бля, janıń temir ǵoy seniń, ya? 30 seconds left. Expired! Ne júrseń astında? Uuu. Shuw deytin jeri ǵoy anaw. Red team victory. Да. Молодец. Utıldım. Пиздец oyın boldı. Yeter, пиздец oyın. Аха. Как, как? Qız eken. Qız kórediń ǵoy. Как? Basa ǵoy. Oy, бля. Ne boldı? Ana internetti kúyip pisip qalayın. Как? Men urılıp qaldım, mına jeti degen. Пиздец oynaydı ǵoy. Собachka tústi maǵan. Reloading! O, analar gúlleri. Nurik, kireseń be sen? Shıqtım onda. Cover me! Молодец. Bále. Блядь. Mal bolıp utılajaqpız ǵoy. Expired! Reloading! Enemy down! Target down! Cover me! Пиздец, ayamasań jaman oynaydı bular. Чё там? Beka, чё там, qalay? Kel, kel, birge bir oynaymız, Beka. Balalar qoymay atır birge bir. Qalay, ne, dawıs qalay? Meniń dawısım menen oyınnıń dawısı qalay? Beka, aytıp bershi. Qaysısı qattılaw shıǵıp tur, astaw shıǵıp tur? Качество qalay? Молодец, бля, mına oyındı qara. Bále, úsh oq, á? Бля. Killing spree for the red team. Half of the match is over, and the red team is in the lead. No mercy! Mal bolıp qalay aytadı ǵoy, á. Nice shot! Бля. Молодец. Vektor qoymaydı ǵoy, Vektor degen. Cover me! No mercy! Reloading! Бля, ya. Блять. Nege qısılıp qala berdim ǵoy. The red team is in the lead. Nice shot! Cover me! Блять, молодец, Анас. Ornına turǵızdı ana bala. Target down! The red team leads with 30 seconds left. Ну, tamam. Red team victory. Ele eki de aldım qalmadım, ya? Почти eki de ǵoy. Házir, házir, anaw taslaw kerek, házir taslaydı ózi. Как? Алло, алло. Алло, алло, алло. Как-то шум bar ǵoy.